Y bueno, en este video vamos a estar haciendo, como dice acá en el título, slime pero con distintas cremas. A ver qué tal sale, ¿no? Y sigo haciendo videos en YouTube. Este video demuestra todo, así que ¡vamos! Bueno, la primera crema que está allá arriba, creo. Ahí la voy a buscar. Esta es Care. Mi mamá la compró en Avon, así que bueno, es un poquito de esa. Y la segunda, y la otra es esta que es de color verde. Y bueno, está destapada porque yo la había destapado, así que vamos a empezar con la de color blanca. Y no sé si le voy a poner color, no sé, pero bueno, vamos a empezar poniendo la plasticola. Déjame que se caiga. Bueno, esperen, a ver. Ahí lo pueden ver. Vamos a agachar. Vamos a revolver. Bueno, vamos a ponerle esto. Ahí lo ven. Bueno, ahí más o menos. Es que a mí me gusta ponerle mucha crema y me gusta revolver. Y no sé cómo se va a hacer tampoco. Y tampoco sé cómo se va a hacer. Así que bueno, revolvamos. Bueno, la crema la vas a poner bien aguadito. Ya vengo. Y bueno, y ahora se está haciendo, sí. Bueno, acá como lo ven, está súper bueno. Bueno, súper no, está bonito. Y bueno, vamos con el otro. Vamos con el otro. Bueno, ya puse la cola, entonces ahí la vamos a poner. No le voy a poner mucha, le voy a poner unas 4. Esa chiquita. Ahí. Bueno, ahí. Y revolvemos. Bueno, Neretubers, miren. Este está súper bonito y es muy grande, así que no lo voy a poder mostrar tanto. Pero vamos a ver el resultado, a ver quién gana de estos dos slimes y cuáles son más lindos. Bueno, Neretubers, este es el primero. Y lo que me gusta de este es que se estira y no es tan pegajoso. El segundo es muy bonito, es muy grande, se hizo muy rápido. En cambio el otro no, así que este gana por mucho. Y no lo estoy haciendo porque ya está, pero es como que está pegajoso. Pero me gustan los pegajosos porque me entretengo más. Entonces ganó el segundo. Bueno, Neretubers, hasta acá llegó el video de hoy. Espero que les haya encantado este video. Denle like, suscríbanse, toquen la campanita de suscripción. Compartan este video a todos sus amigos y comenten a ver cuál slime me gustó de todos de estos dos. Así que suscríbanse a mi canal en 1, 2, 3. ¿Se suscribieron a mi canal? Espero que se hayan suscrito.